Riba 18 di maart 1976 a oficialisa nos himno y bandera. Prome di januari 1986 Aruba ta haya su status aparte y su propio banco di seguro social, SVB Aruba. Nos ta celebra 50, 40 y 40. Nos pais ta hoben, fuerte y resiliente. Awe nos ta celebra abo, isla chikito den Lama Caribe. Awe nos ta celebra Aruba, su Dia Nacional. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Riba 18 di maart 1976 a oficialisa nos himno y bandera. Prome di januari 1986 Aruba ta haya su status aparte y su propio banco di seguro social, SVB Aruba. Nos ta celebra 50, 40 y 40. Nos pais ta hoben, fuerte y resiliente. Awe nos ta celebra abo, isla chikito den Lama Caribe. Awe nos ta celebra Aruba, su Dia Nacional. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Riba 18 di maart 1976 a oficialisa nos himno y bandera. Prome di januari 1986 Aruba ta haya su status aparte y su propio banco di seguro social, SVB Aruba. Nos ta celebra 50, 40 y 40. Nos pais ta hoben, fuerte y resiliente. Nicole, nos a sinta un rato ameno asina aki pasobra nos tin bishita di Su Mahestad Willem Alexander. Rey ta di bishita cerca nos net un dia importante pa nos cu ta dia di nos celebracion di Himno y Bandera. Nicole, conta nos un poco di su bishita, importancia di esaki, pa ki dia grandioso akinan pa celebracion di nos Himno y Bandera. Sí, e ta bay ta un dia hopi hopi grandi, pero mi tin cu cuminsa cu un coreccion. E dia aki ta nos dia. E ta 18 di maart, anto Rey Willem Alexander ta forma parti di e celebracion ey. Mi pensa mes, nos a traha un programa hopi bunita, hopi bunita pasobra nos a pensa cu na e ocasion aki, pueblo di Aruba mester sinti cu e ta un dia special, e ta un dia historico, no? Nos a celebra algo mas mas grandi mes. Y e hecho cu Rey, cu ta nos hefe di Estado, ta forma parti di e celebracion ey, nos tin cu duna un toke special. Kiermen, nos a hinca un programa bunita den otro, mi ta sigur cu nos por repasa algun di e bloknan di e programa aki. Sigur, Nicole. E importante den esaki ta, e bishitanan cu lo haci e pakico dicon a escoge e lugarnan cu lo bay bishita. Bon, na prome lugar, mi tin cu bisa, door cu Rey Willem Alexander ta bishita nos, y nos ta den un ocasion asina special, nos ta na cruzada di un momento hopi special pa pais Aruba. Anto, en bes di laga wak solamente cos positivo, e biaha aki nos a bisa, kico, nos kier comparti algun desaroyo, algun cos cu ta pasando na momento aki cu nos kier comparti cu e rey cu ta nos hefe di Estado. Anto, pa e motibo ey mes, nos a inclui den e programa tambe cos bunita, cos positivo, pero tambe algun cos di preocupacion cu nos tin, pueblo tin, cu nos kier comparti cu Rey Willem Alexander. Y pa e motibo ey mes, nos a hinca un programa den otro cu caminda mi ta sigur cu Rey lo haya un bon bista di loke nos como pueblo tambe ta enfrentando. E ta asina tambe, no, cu nos kier haci hopi duidelijk cu esaki no ta un solo dia. Henter aña aki ta un aña special pa pueblo di Aruba. Anto, pa e motibo ey mes e conversacion cu nos ta inicia awe, of dia 18 di maart, tocante topiconan cu pueblo di Aruba mes ta indica cu nan no ta mucho contento cu nan, esey mester continua. Durante aña nos ta spera y esey ta e mensahe cu nos a pone na atencion di gobierno di Aruba pa duna atencion na desaroyonan ey. Nos a scoge dos di nan pa e dia 18 di maart, cu ta turismo. Anto, no solamente e parti positivo di turismo, pero tambe e parti caminda cu pueblo, incluyendo mi mes, ta realmente un tiki mas preocupa over di hecho cu Tin asina hopi turista ta bishita Aruba. Nos ta perdiendo nos beachnan. Nos ta perdiendo e oportunidad di disfruta di nos playanan. Anto esey ta desaroyonan cu nos ta kere cu nos tin cu para keto y duna atencion na dje. Tin un otro tema tambe cu nos a scoge, ta e efecto y impacto cu inmigracion tin riba nos isla. Claro, nos mester di hende di pafo pa bin yuda den nos desaroyo economico, pero tin efecto, tin su impacto. E tin impacto riba nos enseñansa, e tin impacto riba nos infrastructura, e tin impacto riba nos vivienda, e cantidad di cas cu tin. E tin impacto tambe riba e cultura di nos pais, e idioma di nos pais. Y tur esey ta tema cu nos kier pa nos cuminsa discuti conhuntamente y con nos por atende cu nan. Nos no tin un opinion si ta bon of si ta malo, esey nos no ta bisa, pero nos ta bisa e tin un impacto cu nos tin cu deal cu ne. En bes di djis ignora e tema aki, nos kier pa nos haci echt esfuerso pa invita pueblo pa forma parti di un dialogo over esey. E prome lugar cu nos ta bay ta bishitando. Por ta, Nicole, por bay un tiki mas ora riba nan, kico ta bay haci, ora cu ken ta reuni, paso ya nos sa tema di importancia. Pero ban cuminsa cu ruta, ken e lo encontra ora e yega, ban pone na prome stop. Dia 17 di maart, Rey ta yega 10:30 di anochi, y ora ey nos no tin programa, pero nos djis ricibi na aeropuerto cu tur e, ban bisa, e bunita respet cu nos tin, gobernador tambe tin, prome minister tambe tin, e CEO di aeropuerto tambe tin, y e comision cu ta cu a prepara e bishita aki. Despues e lo bay hotel y e lo bay descansa pa e siguiente dia. Siguiente dia, nos ta bay cuminsa cuarto pasa 7 caba di mainta na kabinet gouverneur, caminda cu e tres gobernadornan di Sint Maarten, Corsou y Aruba lo reuni cu e gobernador y lo tin e oportunidad di dialoga cu ne. E lo no ta mucho largo, ta di 5 minuut, despues e lo crusa caminda, anto eynan algo hopi bunita tambe pasa. Pasobra tin un señora, señora Quant, señora Siria Quant, cu tambe cumpli 100 aña, net e 18 di maart ey. Anto nos tambe, tambe ta sinta dilanti di Fort Zoutman, caminda cu e lo haya un felicitacion special for di nos rey y obviamente nos rey tambe felicit'e, pero tambe duna un mensahe di hopi salud y hopi bienestar pa e resto di su bida. Anto despues rey lo bay paden, den Fort Zoutman, caminda cu e lo combersa y lo topa cu presidente di parlamento, griffier di parlamento y e cuater lidernan di fraccion cu ta representa den parlamento. Un tiki mas leu, despues lo reuni cu Conseho di Minister, dus cu e ministernan, cu e secretario di ministerraad, anto eynan tambe, mesun cos, nan lo combersa cu Rey Willem Alexander y cu staatssecretaris, mi tin cu agrega, cu tambe lo ta na Aruba pa e ocasion aki, staatssecretaris di Asuntonan di Reino, anto esey lo duna nan e oportunidad pa discuti cierto temanan actual, temanan cu ta di relevancia pa e ocasion aki, nan tambe kisas lo pensa kico nan a maak mee como gobierno di Aruba pa ora e discuti esey cu rey. Despues di 45 minuut, nos ta sali for di Fort Zoutman. Anto, na momento e prome nos ta haya salida di parlamento, dus e fraccion, lider di fraccion, cu presidente, cu griffier, despues lo sigui e ministernan y secretaris di ministerraad, y por ultimo, lo sali Rey Willem Alexander, cu gobernador y cu prome minister, cu lo bay over di caminda, dus prome caminda dilanti kabinet gouverneur, despues dobla skina bay abou, y ora bay direccion di bestuurskantoor. Anto, ja, boso nan ta wak, cu e preparacion ta tumando lugar, biento en popa, dilanti di bestuurskantoor, paso eynan nos a planifica un bunita setting, cu un bunita tent extra grandi, tin hopi, hopi bishitante, cu ta biniendo mas cu normal, tin, si mi no ta era, mas cu 50 invitado for di exterior, cu ta biniendo pa e ocasion aki. Dus ta algo hopi bunita, caminda cu e gezaghebbers, e gobernadornan, presidentenan di parlamento, miembronan di parlamento, invitadonan special, tur lo ta sinta bou di un tent dilanti di bestuurskantoor pa nan por disfruta di e ceremonia protocolar cu ta bay tuma lugar na e ocasion ey. Prins Willem Alexander naturalmente ta nos hefe di estado, e ta lider tambe, ta hefe di nos, kon mi ta bisa, e forsanan armá. Anto e lo topa na momento ku nan tres ta kana bin direkshon di bestuurskantoor, henter un rei largo di hendenan uniformá ku lo ta nos kuerpo militar, pero tambe Arumel, tambe e Sociale Vormingstraject, e SVT, i tambe e alumnonan di e skol, e akademia di polis. En total nan ta mas ku 100 hende uniformá ku lo ta pará riba kaminda. Anto nan ta bai invitá e hefe di e henter e peloton ei ta bai invitá Rei Willem Alexander pa e hasi e inspekshon di e, ja, bon, e rei di hendenan uniformá einan. Esaki ta un okashon hopi spesial, pasobra no ta tur dia nos tin, nos ta wak esei ora di apertura di Staten, pero e biaha aki nos tin e honor ku nos tin Rei Willem Alexander pa hasié. Dus e, mi no sa kon mi mag di yam'é, ban bisa e komandante di e kuerpo ku ta para einan lo invitá Rei huntu ku gobernador pa inspekshoná e grupo di militarnan ku ta para einan. I esei ta algu hopi bunita. Mi tin ku bisa ku ora ku nan ta sali for di Fort Zoutman, na ambos banda di kaminda lo tin tambe un kantidat grandi di padvinders, miembronan di padvinderij pará ku tambe ta duna honor na Rei Willem Alexander. Pero obviamente nan no tin un status di militar, dus nan no ta forma parti di e gewapende wacht, manera nan ta yam'é na hulandes, pero sí nan lo ta presente pa e ora Rei Willem Alexander disfrutá di nan, pasobra nan tin un tradishon hopi largo den nos pais i tambe riba e dia ei 18 di mart. E ora ei Willem Alexander, rei di Reino Hulandes, i gobernador i promé minister tambe tuma nan asiento bou di e tent. Kaminda ku ya kaba tur e otro invitadonan ta sinta. Despues, maestro di seremonia, señora Irene Cruz, ta invitá gobernador Rei Willem Alexander i promé minister pa tuma lugá bou di un podium ku awor a traha spesialmente ku dak i tur, kaminda ku nan tres lo bai para na momento ei i promé minister i despues promé Rei Willem Alexander, despues promé minister tambe duna un diskurso spesial na okashon di 18 di mart. I esei semper ta algu ku nos ta apresiá hopi, pasobra no ta tur dia nos ta haya un mensahe pa e okashon spesial aki 18 di mart di parti di Willem Alexander, nos rei. Despues, nan ta bai bèk, bou di e tent, kaminda nan lo tuma asiento, pa nan bai disfrutá di un seremonia kultural, un presentashon kultural, kaminda ku tur invitadonan, inkluyendo e resto di públiko, i nos ta spera ku lo tin hopi públiko e dia ei, kaminda nos lo bai disfrutá di baile, di poesia, di kanto, i asina ei duna un presentashon no solamente na invitadonan spesial, pero tambe na públiko, pueblo di Aruba ku por disfrutá di e okashon aki, no solamente si nan ta presente personalmente, pero naturalmente tambe a traves di kanal Telearuba, ku lo transmití esaki en bibo pa pueblo di Aruba por wak. Esaki lo dura te 10 or di mainta. I entre tanto lo tin tambe e retiro di gewapende wacht, dus ku tur e forsanan militar uniformá, ku un dado momento lo bai for di sitio, pa ora ei Willem Alexander, rei di Reino Hulandes, i gobernador i promé minister, por hasi nan akto di salida. Paso 10 or, ya kaba e salida lo tuma lugá, bai na kas seremonial, kaminda nan lo kambia paña, di un paña un tiki mas kómodo, kòrda bon ta hopi kalor, i nan lo bai ta henter dia riba pia, den solo, dus nan lo bai kambia paña un tiki mas kómodo, 5 minüt, kambia paña, bebe algu, bai pariba, anto ora ei ta bai Savaneta. Na pisina olímpiko Roly Bisslik, ku aña pasá, 11 luna pasá, e presidente di World Aquatics, e Federashon Internashonal di Landamentu, tabata na Aruba, señor Hussein El Musalam, i el a ofresé Aruba, el a hasi un donashon importante pa nos por a traha na Aruba un pisina nobo. Pisina di Savaneta ya ta eksistí kaba, laga mi wak for mi kabes, 98. Despues ku señor Roly Bisslik a landa di Venezuela pa Aruba na aña 88, pidiendo asina e atenshon pa e hecho ku na e momento ei Aruba no tabatin pisina olímpiko ainda. I ya kaba e deporte di landamentu i tur e disiplina di landamentu tabata kresiendo i no tabatin nesesidat pa nos por a konta ku pisina grandi di 50 meter. El a dura toch for di aña 88 pa 98 pa e pisina por a keda kla i bo ta wak en berdat e desaroyo ku e deporte akuátiko desde e momento ei a konosé, pero e pool a wòrdu usá na mas ku okashon pa nos por a risibí hendenan di pafó di Aruba pa kompetensia internashonal, pero awendia e reglanan di World Aquatics no ta permití mas. Awendia bo no por hasi un kompetensia den un solo pisina. Bo mester tin loke nan ta yama un warm-up pool, un pisina adishonal. Na otro pais ta un pisina di 50 meter, pero e mag ta uno di 25 meter tambe, ke men ku e finansiamentu di World Aquatics tambe bira posibel pa konstruí un pisina adishonal di 25 pa 25 meter, ku na mes momento lo ta un pisina adishonal kaminda training nan por tuma lugá durante aña, pero na okashon di kompetensia internashonal, esei lo wòrdu usá komo warm-up pool i cool down pool. Dus un landadó ta warm-up promé, despues e bai kompetí den e pool grandi di 50 meter i despues, ora ku e kaba kompetí, e bai back den e pool pa cool down. I esei tambe wòrdu konstruí na e sitio ei. Mi tin ku bisa, mi ta super, super orguyoso di kon e proseso aki a bai, sobre e finansiamentu pa e konstrukshon di pisina, en berdat, ta danki na World Aquatics, pero gobièrnu di pais Aruba tin ku hasi e tur otro áreanan rònt di pisina, dus e pool deck, e ofisina, e kosnan tékniko, pomphuis, tur kosnan tékniko ku ta bai alrededor di un pisina, ta bai wòrdu finansiá di pais Aruba, di gobièrnu di Aruba, ku Lotto pa Deporte. I esei tambe kuminsá awor aki nos lo a deseá pa por inougurá e pisina kompletamente kla. Esei nos no a logra den un temporada asina kòrtiku, pero sí Rei Willem Alexander tambe a hasi e groundbreaking. I tambe a hasi esei su mes ku un machine, un di e machine di kobamentu, e mes tambe manehá e machine ei, i tambe koba e promé inisio, kaminda ku esei lo ta e groundbreaking di e proyekto aki, i nos ta spera ku denter di algun luna ya kaba e pisina lo ta kla pa inougurá pa mas kompetensia internashonal tuma lugá na Aruba. Promé ku e momento di groundbreaking tuma lugá, sin embargo, tambe duna un demostrashon na públiko i na tur invitadonan spesial i obviamente, naturalmente, tambe na Rei Willem Alexander i for di lesnan ku nos tur a siña, diploma A, diploma B, diploma C, for di momento di chikitonan ku ta siña landa, te na deporte kompetitivo di tur e disiplina di landamentu kompetitivo, dus landamentu den pisina, te na landamentu artístiko, landamentu den laman, ku nan ta yama open water swimming, e tres disiplinanan ei ta wòrdu praktiká aktivamente na Aruba. Tur lo duna un demostrashon den pisina pa ora e Rei Willem Alexander ta wak kon aktivo e deporte akuátiko ta. E deporte akuátiko bo por praktik'é di chikitu, di nasementu, literalmente for di algun siman despues di nasementu, te na ora ku bo ta un hende ya kaba di adulto mayor, grandi, edat grandi, tambe lo forma parti di demostrashon ei dia na pisina olímpiko Roly Bisslik. Despues di esei, lo krusa kaminda pasobra henter e bario di Sabaneta, awor ku nan lo haya un proyekto ku ta bou enkargo di Fundashon Bird Conservation, ku ta hopi konosí na Aruba, esei ta e fundashon ku ta perkurá pa protekshon di parhanan i muy en partikular di shokonan. I nan ta hasiendo un proyekto aktualmente den bario di Sabaneta, kaminda nan ta posishonando neishinan artifisial pa shoko. I dos di e neishi ta awor poni awor poni kaba dilanti di pisina na otro banda di kaminda, kaminda ku tin un dia un sero di santo, anto den sero nan den sero ei tin dos neishi ku nos ta spera ku pronto lo ta habitá pa shokonan pa ora e nos sigui protehá e shokonan. Mi tin ku bisa ku e pida tereno ku ta destiná aktualmente pa e pisina, pa e warm-up pool, ta un proyekto ku a bira posibel danki na kooperashon entre FCCA, ku a perkurá pa hasi un grondruil, Directie Natuur en Milieu, di, Dienst Openbare Werken, dus DOW, DIP, Directie Infrastructuur en Planning, i tur e instansianan ei a kooperá pa hasi posibel na un manera responsabel i un manera korekto, pasobra ta un área protegí esei ta, tin sierto matanan, tin sierto animal, fauna, dus manera ta bisa flora en fauna, den e área ei ta protegí, dus e pida tereno ku tin pabou di pisina di Sabaneta nunka lo wòrdu desaroyá, pasobra e ta un área protegí pa medio ambiente i pa lei. Dus esei a wòrdu awor ki nan formalisá den un MOU, kaminda ku e lo keda pa semper un área protegí i e área kaminda e pool ta wòrdu trahá no tabata un área kaminda tin sierto matanan protegí, tabata tin kadushi i tabata tin tuna ku a wòrdu saká ku hopi kuidou i a wòrdu plantá dilanti di pisina den e bakinan di mata. Dus esei a perkurá ku tur kuido i tur kuidou pa en todo kaso perkurá pa no hasi daño na medio ambiente den e área ei. Dus nos ta hopi kontentu ku tur hende a duna kooperashon pa esaki bai na un forma korekto. E bisiñanan tambe a wòrdu informá di loke ta pasando i loke ta bai pasa den e área ei pa nan por ta na haltura. Despues di esei, despues di henter e blòk ei, blòk kuater nos ta yam'el, e blòk pisina, lo keda na Sabaneta, pero un tiki mas pabou, kaminda ku Rei i ful su delegashon lo bishitá Marinierskazerne. I esei tin algu spesial pa motibu ku e lo subi e stationsschip di nos Marina Real pa haya un presentashon kòrtiku huntu ku gobernador, ku prome minister, ku staatssecretaris, ku algun persona ku ta hopi serka di e materia aki, pa nan wòrdu informá dor di komandeur di CZM Carib, ku ta e área di nos Marina Real ku ta perkurá pa e protekshon di nos seguridat i nos protekshon di nos fronteranan tambe, kustwacht i un tiki mas leu den full área di Karibe, lo haya un splikashon over di situashon geopolítiko, lokual ku ta pasando den nos área, ku obviamente no ta tur detaye ta kla pa wòrdu kompartí ku henter pueblo, pero esaki ta e gobernantenan máksimo ku tin ku ta na altura di tur e detayenan. Mi no ke krea impreshon ku na e momento aki nan no ta na altura, pero nan lo haya un splikashon hopi mas detayá, pa ora ei nan ta kompletamente na altura di loke ta pasando den nos region di Karibe i vooral nos bisiñanan bani pasùit pa loke ta pasando, i nan lo wòrdu spliká di komandeur i komandant di CZM Carib i di nos Marinierskazerne. Esei lo sosodé biahando den boto, dus den stationsschip, lo kore for di Sabaneta, for di pier di Marinierskazerne i lo bai te na waf na playa, dus Oranjestad, pa ora ei nan wòrdu spliká bon detayá kiko ta pasando i kiko ta e ròl tambe di kustwacht den nos área di Karibe. I e ròl ei nos tur sa ta un ròl hopi importante pa garantisá nos trankilidat i nos seguridat di nos teritorionan di tur e seis islanan di loke antes tabata Antianan Hulandes. Ora ku e yega Oranjestad, e ta baha for di barko i lo subi bus pa ora ei bai Surfside Marina. Anto einan, lokual ku mi a bisa un ratu pasá, e temanan ku lo wòrdu diskutí, tambe sosodé einan. Dos temanan ta turismo i imigrashon, pa ambos nos a identifiká algun aktor ku nos ta deseá pa forma parti di e dos kombersashonnan ei, i nan lo hasi un diskushon di kada uno un ora. Anto, e bunita ta ku no tambe ta un monólogo, kaminda ku di nan banda nan lo informá Rei, no. Rei lo partisipá na e diskushon, dus e lo hasi pregunta, e lo partisipá i lo kisas hasi sierto remarkenan. I e lo e ora ei skucha di e personanan ei pa e ta bon informá. Obviamente, ora ku Rei Willem Alexander bishitá Aruba, e ta haya un dossier. kompleto ku ya kaba pa dianan largu nos ta mandando informashon p'e, rapòrtnan, dokumentonan i mi sa for di eksperensia anterior ku Rei Willem Alexander ta prepará su mes hopi bon pa tipo di bishitanan asina. I despues e lo sali na pia for di Surfside Marina bai direkshon di e krusada di Lodgy Smith Boulevard i Adriana Clay Boulevard. Mi ta sigur ku tur hende a wak ku einan tin algu ta tumando lugá. I esei ta bira loke nos a yama e Urban Pocket Park. E Pocket Park, Pocket Park ta ta indiká kaba ku e ta algu chikito. E ta un parke, pero no un parke grandi, e ta un parke chikito kaminda ku e ta situá den un área urbano, kaminda ku den den área habitá ta bai hasi algu kaminda ku nos ta bai planta mata, muchanan ta bai planta mata, pa e ora ei pone énfasis riba e importansia di plantamentu di mata i a krea áreanan bèrdè den un área habitá. Anto esei lo sosodé ku diferente grupo, grupo importante pa nos komunidat, Parlamento Hubenil, Trampolin pa Trabou, muchanan di di e tim di di futbòl U diesshete ku ta hasiendo, femenino, ku ta hasiendo un tremendo trabou, pero tambe e tim di beisbòl Little League ku tambe a a hasi algu grandi pa nos pais resientemente den e último lunanan i nos kier pa Willem Alexander tambe dialogá i interkambiá ku e gruponan di hóbennan ei, gruponan ku nesesidatnan spesial, enseñansa spesial. Dus nos tin komo shete grupo identifiká ku lo ta einan ku Rei Willem Alexander i nan lo, huntu ku nan lidernan, nan lo kompartí algun momento hopi bunita ku Rei Willem Alexander, plantando mata pero tambe kombersando ku Rei Willem Alexander. Na final di e grupo di e parti di e programa ei, nan lo planta un mata mas grandi, un mata nativo, un mata ku ta hopi spesial pa Aruba, ku nos ta bai planta meimei di e parke i ku lo keda komo rekuerdo di e okashon aki. I manera mi ta bisa, e ta un mata nativo, e ta un mata ku ta parti di nos kultura, mata di nos flora i fauna. Pa e ora ei esei keda komo un rekuerdo di e okashon aki spesial i nan tambe e lo wòrdu akompañá pa Minister di Infrastruktura, señor René Herdé, ku lo ta parti di e ta e trekker, e esun responsabel pa e parti ei, pero tambe obviamente Prome Minister ku ta esun ku ta enkargá ku medio ambiente ku ya kaba ultimamente ta hasiendo hopi esfuerso pa planta mas mata na Aruba, pasobra e esei ku kambio di klima, Esei plantamentu di mata ta hopi spesial. E ora ei nos ta bai pa e blòk number ocho, nos ta subi outo i nos ta bai Sentro di Bario i Deporte Dakota. Anto esaki ta riba petishon di Rei Willem Alexander mes, pasobra na binti 24 Rei Willem Alexander i Reina Máxima a otorgá un premio spesial na un organisashon di Aruba ku ta hopi enkargá ku e adultonan mayor. I ora mi bisa adulto mayor, nan no ta hende hopi hopi bieu, pasobra nan ta hendenan di mi edat mas o ménos ku ta hasi hopi hiking, nan ta hasi kosnan di di salud, nan ta hasi baile, nan ta hasi hopi kos i ta trata kinan di Fundashon Movimento ta Bida. E ta hopi bon konosí na Aruba i nan a wòrdu otorgá un loke nan ta yama un Appeltje van Oranje. Ta un premio spesial ku na binti 24 nan a haya. Dus ora ku Rei Willem Alexander a anunsiá ku e ta bishitando Aruba, el a identifiká na nos ku e kier topa e grupo ei i nos a hasi esei posibel na Sentro di Bario i Deporte Dakota, kaminda ku lo tin Hopi miembro di e organisashon, mas ku shen miembro di e organisashon lo ta presente, nan lo ta e diferente pasosiminoterapia. Feliz mainta un bes mas, nos ta bek un biaha mas aki mes dilanti Bestuurskantoor awe n'e acto protocolario hunto cu Su Majestad Rey Willem Alexander. Pero hunto cu mi, mi tin Aruba su Reina, Xiomara. Feliz mainta, feliz dia di Himno y Bandera. Feliz mainta, feliz dia di Himno Bandera na bo Elder na tur esnan cu ta acompaña nos den e transmision mainta. Nos tin un honor y privilegio awe di por traha riba un dia asina bunita, manera 18 di maart cu awe nos celebra. Nos himno y bandera, nos status aparte tambe y en conexion cu bishita di trabou di Su Excelencia, Su Mahestad Rey Willem Alexander, cu na momentonan aki nos a comprende cu el a caba sali tambe. Nan por wak den imagen den momento. Nan ta wak den momentonan aki tambe den imagen. Su bishita tambe na Aruba ta uno atrobe, manera bo a menciona tempran caba, su bishita ta uno pa papia riba diferente temanan importante. Pasobra awe e ta kinan, pero mas atardi ora e kaba ku ful su bishita ku nos ta bai atrobe pasa riba dje. Un dice aki, ounke nos a laga Nicole splika di esaki, pero maske su bishita ta uno di trabou, Andrew, e tin un tempu pa e skucha e puntonan importante i e biaha aki Nicole a splika e ta puntonan di preokupashon, e ta puntonan no solamente pa papia kon bon Aruba krese i e ta bai, pero puntonan ku mester sinta i pensa riba futuro. Ante puntonan aki, bishitanan kada un ta relashoná ku puntonan di poko preokupashon. Asina mes, pero televidente promé ku esaki, manera inisiando awor aki ku e akto protokolario aki mes riba dilanti Bestuurskantoor, ya nos por komprondé ku e Rei, Su Mahestad Rei ya kaba ta yegando serka pa inspekshoná e kuerpo armá. Pero mester bisa si un rato prome ya caba pa shete ora y meia a inicia cu un reunion hunto cu e lidernan di fraccion di Staten como tambe miembronan di Conseho di Minister aya mes na Fort Zoutman. Na su salida, Xiomara, tata tin un señora Siria Quant. Awe ta cumpli shen aña, diesocho di mart ta cumpli shen aña. Na e momentonan aki ya caba nos por scucha e drum rolls di loke ta trata Marina y caminda cu ta bay tuma lugar N'e momentonan aki inspekshon di Su Mahestat Rei Willem Alexander, mas ku klaru un dia hopi grandi, Xiomara. Un dia festivo, un dia nashonal, un dia ku nos ta rekordá i naturalmente kaminda ku nos ta selebrá esaki huntu ku bosonan ku bishita tambe di trabou i el a wòrdu invitá pa ta parti di nos selebrashon awe di nos himno i bandera i tambe selebrando Staats Aparte. Nos ta asina contento awe di ta hunto cu bosonan. Danki na tur esnan cu ta siguiendo nos a traves di Telearuba, bo planta nacional, i nos ta wak inspeccion ta tumando lugar i otro banda bo ta wak e tambe nos tini specialmente pa e Invitadonan di honor ta sinta otro banda, asina aki pa presencia e acto protocolario cu ta tumando lugar n'e momentonan aki. Nos nos ta conta cu presencia tambe n'e momento aki di Prome Minister di Corsou, Gilmar Pisas. Nos wak Prome Minister di Pais Aruba, señor Mike Eman tambe yegando n'e momentonan aki na su sitio, como tambe director di e gabinete di su Excelencia Gobernador señor Alfonso Boekhoudt. Mas cu claro, esaki ta un momento sumamente importante den cualkier acto protocolario na momento cu nos mes tin nos Excelencia, su Excelencia Gobernador Juan Alfonso Boekhoudt yegando, semper bo tin e militarnan para pa haci e inspeccion y awor aki ta wordo inspecciona pa su Rey Majestad, locual ta trata Willem Alexander. Na e momentonan aki tambe nos ta wak cu despues cu e caba cu e inspeccion akinan, e parti protocolario ta continua y manera cu nos sa e parti oficial di nos himno tambe lo wordo presenta hunto cu orkesta awe cu nos tin compañando nos akinan dilanti di Bestuurskantoor. Un coro sigur un persona emblematico pa pais Aruba, cual ta señora Maybelline Arends Cruz, cu por a comprende 50 aña pasa, manera nos sa tambe 50 aña pasa na mesun, of 40 aña pasa na mesun sitio aki, a tuma lugar na momento cu a baha e bandera di Antillas y subi esun di Aruba. Esaki a tuma lugar 40 aña pasa, caminda awe tambe nos ta celebra e status aparte. 50 aña di himno y bandera, cu ta e himno cu a resona aya mes den Wilhelmina Stadion na Dakota 50 aña pasá, Xiomara. Korekto. I ta p'esei mes awe bo ta wak un grupo di adultonan pará patras i e muchanan dilanti. Pasobra e grupo di adulto aki ta 50 aña pasá komo mucha nan a kanta nos himno i nan a wòrdu invitá pa bolbe pa asina awe nan por bolbe kanta e himno i naturalmente e muchanan chikito ta e símbolo di ku nos kier pa e muchanan ki karga ku e legado pa asina aki nan kontinuá Cu locual cu ta nos status den Reino sta asa parte, pero tambe celebrando, sigui celebra nos himno y bandera. Esnan cu ta ser inspecciona na e momentonan aki ta Arumil, despues sigui pa Cuerpo di Marinierskazerne mes, e cuerpo Hulandes, y como tambe nos tin Scol di Polis presente. Tur tres, mas cu claro, ta wordo inspecciona pa Su Mahestad Rey Willem Alexander y Su Excelencia Gobernador di Pais Aruba Juan Alfonso Boekhoudt. MC pa awe mainta ta Eirin Cruz. Nan nos pasa p'e MC. Bo si, Xiomara, nos ta bay duna momento caminda cu MC ta bay tuma e paso over pa asina inicia cu e acto protocolario. Dia di Himno y Bandera. Mag ik uw aandacht voor het hijsen van de vlaggen en uitvoeren van de volksliederen van Nederland, het Wilhelmus en van Aruba, het Aruba Ducitera. Het Arubaans volkslied wordt door mevrouw Stella Monsanto vertaald in gebarentaal. mag plaatsnemen. Uw Majesteit. Uwe Majesteit, Koning Willem-Alexander, Koning der Nederlanden. Gouverneur van Aruba, Zijne Excellentie, de heer Alfonso Boekhout. Gouverneur van Curaçao, Zijne Excellentie, de heer Maurits de Kort. Gouverneur van Sint Maarten, Zijne Excellentie, de heer Ajamu Bailey. Staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Zijne Excellentie, de heer Erik van der Burg. Voorzitter van de Staten van Aruba, de heer Alfred Marlon Snee en de leden van de Staten Aruba. Voorzitter van de Staten van Curaçao, Zijne Excellentie Virgino Brownbill en de leden van de Staten van Curaçao. Voorzitter van de Staten van Sint Maarten, Hare Excellentie mevrouw Sarah Westcott Williams en de leden van de Staten van Sint Maarten. Minister van Algemene Zaken, Cultuur, Milieu en Natuur, president van Aruba, Zijne Excellentie de heer Michiel Mike Eman en echtgenote. Minister-president van Curaçao, Zijne Excellentie Gilmar Pisas en echtgenote. Minister van Koninkrijksrelaties, Onderwijs, Jeugd, Innovatie en Sport, tevens vicepremier, Hare Excellentie mevrouw Gerlien Kroes. Minister van Justitie van Sint Maarten, Hare Excellentie mevrouw Nathalie Teklin. Minister van Justitie, Integratie en Openbaar Vervoer van Aruba, Zijne Excellentie de heer Arthur Douwers. Minister van Volksgezondheid, Sociale Zaken, Ouderenzorg en Verslavingszorg, Hare Excellentie mevrouw Melvin Wyattras en echtgenoot. Minister van Toerisme, Transport en Arbeid, Zijne Excellentie de heer Wendrik Sicilia. Minister van Infrastructuur, Energie en Telecommunicatie, Zijne Excellentie de heer Gervais René Herdé. Minister van Financiën, Economische Zaken en Primair Sector, Zijne Excellentie de heer Geoffrey Wever en echtgenote. Minister van Gezondheid, Milieu en Natuur van Curaçao, Zijne Excellentie de heer Tyron Boekhout. Secretaris van de Ministerraad van Aruba, mevrouw Indra Hazel Duarte. Griffier van de Staten van Aruba, de heer Herman Hek. Gezaghebber van Bonaire, zijn excellentie de heer John Soliano en leden van de Eilandsraad van Bonaire. Gezaghebber van Sint Eustatius, Hare Excellentie mevrouw Alida Francis en leden van de Eilandsraad van Sint Eustatius. Gezaghebber van Saba, zijn excellentie de heer Jonathan Johnson en leden van de Eilandsraad van Saba. Vertegenwoordiger van Nederland in Aruba, Curaçao en Sint Maarten, de heer Gerbert Kunst. Ambassadeurs van de Koninkrijksambassades te Washington, Bogota en Caracas, alsmede de speciale vertegenwoordiger voor de Binnenwindse eilanden, Benedenwindse eilanden. Geachte leden van het Korps Consulair, commandant der Zeemacht in het Caribisch gebied, tevens directeur van de kustwacht van het Koninkrijk der Nederlanden in het Caribisch gebied, commandeur Walter Hansen. Commandant van de marinierskazerne Savaneta, de heer Tem van Wijk. Directeuren en hoofden van dienst, overige genodigden, dames en heren. Vandaag, op 18 maart, vieren wij met trots Aruba's Nationale Dag. Een dag waarop wij stilstaan bij onze geschiedenis, onze cultuur en de ontwikkeling van Aruba binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Het is voor ons een bijzondere eer om vandaag Zijne Majesteit de Koning in ons midden te mogen verwelkomen. Majesteit, uw aanwezigheid onderstreept de sterke band binnen het Koninkrijk en de verbondenheid tussen onze landen. Namens geheel Aruba heet ik Uw Majesteit van harte welkom en danken wij u zeer voor de eer om deze bijzondere dag samen met ons Dushi Aruba te vieren. Mag ik nu Zijne Majesteit de Koning, de gouverneur van Aruba en de minister-president van Aruba uitnodigen om eh, naar het podium te komen? Dames en heren, het is mij een grote eer en een bijzonder voorrecht om het woord te geven aan Uwe Majesteit Koning Willem-Alexander. Majesteit, mag ik u verzoeken naar voren te komen voor uw speciale boodschap. Excellenties, dames en heren, bon dia. Wat is het fijn om terug te zijn op Aruba. Samen vieren we vandaag Dia de Himno y Bandera. Masha pabien. Ik vind het belangrijk om in uw midden te zijn op deze historische dag. 50 jaar geleden verwelkomde u uw eigen vlag en volkslied. 40 jaar geleden verwierf u de status aparte. En vandaag vieren we onze vriendschap en onze verbondenheid in vrijheid. Aruba is een trots en autonoom land binnen het Koninkrijk. We koesteren onze hechte band. En dat laten we zien, niet alleen vandaag, maar alle dagen. U bekijkt de wereld met een Caribische blik. En dat is van grote waarde voor ons allemaal. Uw inbreng maakt onze gedeelde ervaringswereld groter en onze positie op het wereldtoneel sterker. Het wordt nog wel eens vergeten, maar de westpunt van het Koninkrijk der Nederlanden ligt niet op het strand bij Cadzand, maar hier op Aruba, bij Westpunt. Wat een dynamische ontwikkeling heeft uw land doorgemaakt sinds u de status aparte verwierf. Het aantal inwoners groeide met meer dan 60 procent. De economie onderging een complete transformatie. In plaats van de olieindustrie werd het toerisme de drijvende kracht. Aruba staat alom bekend als open en gastvrij. Een plek om je thuis te voelen. Ik weet hoe belangrijk het thuisgevoel is. Voor u, voor mij, voor iedereen. We willen ons allemaal vertrouwd en veilig voelen in onze eigen omgeving. Door alle veranderingen en onzekerheden staat dat gevoel soms onder druk. Hier op Aruba merkt u dat ook, op tal van manieren. De samenstelling van de bevolking is veranderd door de toestroom van migranten. Wat betekent dat voor de beschikbare voorzieningen en de sociale samenhang? De groei van het toerisme leidt ook tot zorgen. Hoe kan dit mooie eiland zijn eigen karakter en zijn mooie natuur behouden? En dan is er de instabiele situatie in de wereld. Met spanningen die ook hier goed voelbaar zijn. Ik denk aan Venezuela, slechts een kleine 30 kilometer hier vandaan. Ook die realiteit moeten we onder ogen zien. Het is vandaag een feest, maar dat betekent niet dat we de ogen sluiten voor de thema's die belangrijk zijn voor de toekomst van Aruba. Later vandaag zal ik erover doorpraten met mensen uit uw gemeenschap die er nauw bij betrokken zijn. Ik wil graag horen hoe zij er tegenaan keken en welke oplossingen zij zien. Buiten kijf staat. Aruba staat er in een onzekere wereld niet alleen voor. Onze verbondenheid binnen het Koninkrijk is hecht. Samen blijven we alert, waakzaam en weerbaar. Welke uitdagingen er ook op ons afkomen, onze solidariteit is solide. Die onderlinge betrokkenheid is niet alleen iets staatsrechtelijks, maar ook een gevoel dat leeft in het hart. Zeker ook in het hart van mijn familie. Wat was het geweldig om hier 3 jaar geleden te zijn, samen met onze oudste dochter. De koningin en ik waren trots om haar bij u te kunnen introduceren. Ook zij heeft het ervaren. Aruba ademt hartelijkheid. Wie dit land eenmaal heeft leren kennen, wil er altijd blijven terugkomen. Aruba is warmte, levensvreugde en doorzettingsvermogen, ook als het even tegenzit. Aruba is optimisme, gemeenschapszin, omkijken naar elkaar en bovenal hartveroverende gastvrijheid. Om al die redenen wil ik u gelukwensen op deze bijzondere feestdag. Geniet van het feest, geniet van elkaar. Masha danki. Majesteit, wij danken u hartelijk voor uw inspirerende woorden en voor uw aanwezigheid hier vandaag. Wij waarderen uw betrokkenheid zeer. En wij vervolgens ons programma. Het is mij een groot genoegen nu de minister-president van Aruba, de heer Mike Eman, uit te nodigen om naar voren te komen voor zijn boodschap. Dames en heren, de minister-president van Aruba. Majesteit, laat me beginnen met excuses voor mijn stem. Zijne Koninklijke Hoogheid, geachte gouverneur van Curaçao en Sint Maarten, geachte minister-presidenten, voorzitters en leden van de staten, vertegenwoordigers van Bonaire, Saba en Sint Eustatius, secretaris van Koninkrijk Relaties, geachte ambassadeurs, consul-generaal van de Verenigde Staten, geachte collega-ministers, dames en heren. Het is ons een grote eer vandaag te mogen verwelkomen op deze bijzondere dag. Vandaag vieren we 40 jaar status aparte, 50 jaar van ons volkslied. Hiermee vieren wij ook de ziel van Aruba. Majesteit, sta mij toe om vandaag in het openbaar een verhaal te delen dat ik deels eerder met u heb mogen delen, met u, Hare Majesteit de Koningin en met Hare Koninklijke Hoogheid de Prinses van Oranje tijdens een besloten bijeenkomst in de Staten van. Een verhaal dat juist op deze bijzondere 18 maart een verdiepende dimensie krijgt. Een verhaal dat de banden, de onzichtbare banden die er bestaan tussen Aruba, het Koninkrijk en het bijzonder met het Koninklijk Huis zichtbaar maken. Een verhaal dat lijn Zichtbaar blijken, maar die vandaag met een breder publiek herkend en gedeeld kunnen worden en waarin een gevoel van verbondenheid tastbaar wordt. Majesteit, dank u voor uw aanwezigheid hier vandaag op deze dag van ons volk. Uw aanwezigheid is niet alleen ceremonieel. U raakt aan de onze geschiedenis. Vandaag wil ik in het bijzonder stilstaan bij de verbindende rol van het Koninklijk Huis. Alle delen. Het is inderdaad het hart dat ons bij elkaar houdt. Sta mij toe u mee te nemen, niet alleen naar een andere plaats, maar ook naar een andere tijd. Niet naar Oranjestad, maar naar Den Haag. En het jaar is 1940. Wat wij vandaag weten over deze gebeurtenis, hebben wij pas decennia later volledig kunnen begrijpen. Toen de dossier van het Nationaal Archief van Nederland werd geopend, werd duidelijk hoe beslissend dit moment werkelijk is geweest. Een beslissend moment die de band en de relatie tussen onze landen en het Koninklijk Huis zo tastbaar heeft gemaakt. Op 19 januari van dat jaar ontvangt het kabinet van Aruba bij de koningin een verzoek dat kwam van de politieraad op Aruba om een gedelegeerde van Aruba te ontvangen. De Raad van Politie, het toenmalige parlement, vraagt eerbiedig om audiëntie voor een gedelegeerde van Aruba. Hij draagt een petitie, ondertekend door 2147 kiesgerechtigden Arubanen, in die tijd vertegenwoordigende een overgrote meerderheid van de Arubaanse volk. Hun wens is duidelijk: zelfstandigheid binnen het koninkrijk. Maar misschien nog dieper, de wens om gezien te worden. Het kabinet van de koningin Wilhelmina toen verzoekt daarop de minister van om advies. Moet deze Arubaanse gedelegeerde ontvangen worden? Het antwoord volgt op 29 januari. Het land is te klein. De bevolking is te klein. Het parlement is te klein. En juist daarom, zo luidt het advies van de minister van Overzeese Deelsgebieden aan koningin Wilhelmina, zou een audiëntie te veel gewicht kunnen geven aan deze wens. Het advies is helder. Niet ontvangen. Laat het verzoek schriftelijk afdoen. Maar dan, op 19 februari 1948, op een koude, een zeer koude winterdag in Nederland, gaan in Den Haag de deuren van Paleis Noordeinde open. Buiten is het koud, maar binnen is het onthaal warm. Koningin Wilhelmina kiest anders. Anders dan de minister van de overzeese gebiedsdelen. Zij wil niet alleen lezen, zij wil ontmoeten. Zij wil het gelaat zien van de gedelegeerde en daarmee het gelaat van Aruba. Diezelfde dag berichten de kranten dat de koningin de gedelegeerde van Aruba heeft ontvangen en de documenten persoonlijk in ontvangst heeft genomen. Klaarblijkelijk wil de koningin Wilhelmina wel het gelaat zien van de gedelegeerde en daarmee het gelaat van alle Arubanen. In de mooie woorden van een gedicht, geïnspireerd door de filosoof Emmanuel Levinas: Anonieme aanwezigheid wordt opgeheven. Onze leven staat in dienst van het gelaat, in de blik van een ander. Een dag later stuurt koningin Wilhelmina's kabinet de petitie door aan de minister van de Overzeese Dienstgebieden. Niet als een dossierstuk, maar als een document dat zij zelf heeft ontvangen met de namen van 2147 Arubanen. En dan, op 18 maart 1948, een paar weken later, wordt tijdens de rondetafelconferentie voor het eerst erkenning gegeven aan de wens van Aruba voor een afzonderlijke status. Bijna 50 jaar later, op 18 maart 1996, staat de toenmalige kroonprins Willem-Alexander op Aruba bij de onthulling van een monument waarop diezelfde 2147 namen voor eeuwigheid zijn gegraveerd. Daar staat ook een borstbeeld van de man die hen vertegenwoordigde bij koning Wilhelmina. Cornelis Albert Eeman is zijn naam. Wijlen mijn vader. Hij is er dan niet meer. Velen van hen zijn er niet meer. Maar ze zijn niet naamloos gebleven. Niet gelaatloos. Mede dankzij die enige beslissing, die heel belangrijke beslissing in 1948 van koningin Wilhelmina. Om te ontmoeten, om te zien. Majesteit, in deze geschiedenis wordt een voorheen onzichtbare verbondenheid zichtbaar gemaakt. Voor ons van groot belang voor de cohesie binnen het Koninkrijk. In staatsrechtelijke beschouwing wordt vaak gezegd dat de verhoudingen binnen het Koninkrijk soms schuren, soms kunnen knellen. Dat is de realiteit van een constitutionele orde. Maar juist daarom is de rol van het Koninklijk van onschatbare waarde. Als verbindende kracht, als factor van continuïteit, als symbool van eenheid. En juist daarom krijgt uw aanwezigheid op 18 maart een bijzondere betekenis. Zoals koningin Wilhelmina destijds ruimte vond om te ontmoeten, om te luisteren, om te zien. Zo herinnert uw aanwezigheid ons eraan dat het koninkrijk niet alleen bestaat uit structuren, maar uit mensen, uit ontmoeting en uit erkenning. Majesteit, u zult deze dagen velen ontmoeten. Wij weten uit de geschiedenis dat het niet alleen gaat om te spreken, maar ook om werkelijk te zien. Vandaag vieren wij 40 jaar Stadsaparte, 50 jaar van ons volkslied. Maar misschien vieren wij vandaag vooral dit: dat Aruba nooit heeft opgehouden om gezien te willen worden. En dat kracht is het kracht van het koninkrijk en het licht in het blijven zien van elkaar. Masha masha danki, majesteit, voor uw aanwezigheid, heer. Aruba, pabien, cu nos 40 aña di Status Aparte, pabien cu nos Dia Nacional. In, in mijn gesprek met de koning zo net en ook uit zijn toespraak konden wij een gemeenschappelijke uitdaging delen. Een gemeenschappelijke uitdaging dat soms meer lijkt op een luxe probleem. Maar als we het diep bekijken en daarover bezinnen, is het een enorme uitdaging. En ik wil de koning vandaag meegeven dat waar wij hier staan, bestuurskantoor, en die inspiratie kreeg ik net toen wij aan de overkant zaten, is de vraag of Aruba de kracht heeft, de weerbaarheid heeft om op een bepaald moment de lijn te trekken tot wat het toerisme betekent voor ons land, wat de economische perspectieven zijn van andere ontwikkelingen voor ons land en hoe sterk kunnen wij staan om daarin harmonie te houden. Majesteit, waar wij hier staan, is een voorbeeld dat die weerbaarheid bestaat. Want niet lang geleden was er enorme belangstelling en behoefte van die hotel om hier te staan. Mede door die weerbaarheid staan wij vandaag voor het oude monument van het bestuurskantoor, omdat Aruba in die tijd een duidelijke lijn heeft getrokken. Ik hoop dat de huidige generatie en de toekomstige generatie die lijn verder kan trekken. Dat openbare ruimtes, groene ruimtes, publieke ruimtes, ruimtes die we nodig hebben om onze identiteit te behouden, om onze kracht van de sociale cohesie en gemeenschapsgin in alle vormen te blijven ondersteunen en te blijven voeden. Ik ben overtuigd dat Aruba ook die kracht heeft. Laten we het samen daarvoor kiezen. Majesteit, ik hoop dat bij de volgende bezoek wij ook bij dit soort momenten kunnen komen waar wij met u kunnen delen hoe Aruba niet alleen op die historische moment van de keuze om dit gebouw te handhaven en niet te ontwikkelen in een toeristische oord, dat wij u meer van dat soort plekken kunnen tonen. Amigonan, Masha danki, awe nos ta selebrá ku honor, ku orguyo nos Dia Nashonal i pa mi ta yena mi ku mi kurason ku alegria grandi pa mira e dirigente di nos músika nashonal ainda dirigí pa señora Maybelline Arends Croes. Un fuerte aplauso. E aubadanan di señora Maybelline ta bai dékadanan atras a karga a kana ku nos den e lucha pa mantené den nos kurason e kandela kayente pa semper nos keda sinti loke ke men e alma di Aruba. Maybelline, masha masha danki pa ta ku nos. Nos ta spera di tin bo hopi hopi aña mas i danki na tur e talentonan musikal ku ta huntu ku bo. Awe tambe mi kier a para ketu un rato pa bisa ku talentonan musikal a carga e lucha di Aruba. Si ayera nos por a bishita un rato e monumento dedica na Padú Lampe, na Rufo Wever, na Leo Boy, nos ta para keto na un historia caminda no ta unicamente lidernan politico a carga e sentimiento di stima e pueblo aki, pero hopi talentonan musical, talentonan den letra, talentonan den escritura a yuda carga e sentido di compromiso cu e pais aki, e sentido di confiansa propio den nos pais. P'esei ora nos celebra e dia aki, nos no ta celebra unicamente nos lidernan, cu tabata hopi importante, pero nos ta celebra cada alma riba e baranca aki, e 2147 firmantenan aki cu a cana na barera pa habri portanan pa Aruba, pa tur Esnan ka bai promé ku nos ku a karga e lucha aki pa Aruba awe por bisa nos tin kuarenta aña di status aparte, sinkuenta aña di nos himno i bandera. Algo pa nos ta sumamente orguyoso di dje i laga nos brasa e momento aki ku un sentido tambe di kompromiso ku e Aruba ku nos tin ku traha pa mañan mester un Aruba kompartí pa henter nos komunidat. Si den e dianan aki nos por a hasi un reflekshon Mi mes a tuma tempo pa lesa documentonan bieu di kico tabata e motivacion, kico a carga e alma y curason di e pueblo aki pa aspira su cambionan estatal y den cada documento ta bin bek e deseo di un calidad di bida husto pa esnan cu ta biba ariba e baranca aki. Mi abuelo a bisa den parlamento, Loke man di Dios provee, loke man di Dios duna nos, nos tin ku perkurá pa nos por kompartié hustamente den komunidat. Esei ta e tarea grandi pa lidernan den e komunidat aki, pa e sektor privá den e komunidat aki, realisá ku e konsishon aki ku nos a haña tabata pa kumpli ku metanan di kompromiso ku e pais aki. Wat de hand der voorzienigheid, mi abuelo Henny Eman a bisa, aan ons heeft gegeven, moeten wij eerlijk delen met de gemeenschap. Laga esei ta e propósito i kompromiso di nos tur dushi tera aki. Masha masha danki, Majesteit, bedankt voor uw aanwezigheid. Gouverneur, danki tur esnan presente. Masha danki. Hartelijk dank, minister-president Mike Eman, voor uw bezielende woorden die op deze historische dag van bijzonder waarde zijn. Dames en heren, we openen nu het culturele gedeelte van deze ceremonie met een muzikaal moment dat een bijzondere historische draagt voor Aruba, betekenis draagt voor Aruba. Het is vandaag precies 50 jaar geleden op de gedenkwaardige avond van 18 maart 1976, toen de Arubaanse vlag voor het eerst werd gehezen en het Dushi Aruba Dushi Tera ons volkslied werd. Het waren de stemmen van een jong koor die dit historische moment tot leven brachten. Koor Tutti Frutti onder leiding van Maybelline Arends Kroes. Gedurende over 5 decennia heeft Maybelline Arends Kroes, voor velen bekend als juffrouw Maybe, haar leven gewijd aan muziekonderwijs en aan het vormen van generaties Arubaanse kinderen en jongeren. Met passie, discipline en liefde voor cultuur heeft zij velen geïnspireerd hun stem en hun talent te ontdekken. Maar haar nalatenschap gaat verder dan muziek. Zij creëerde een plek waar generaties samenkwamen, waar talent kon groeien en waar liefde voor Aruba werd doorgegeven. Tutti Frutti is een symbool geworden van continuïteit. In de uitvoering van vandaag staat op het podium het merendeel van zangers die erbij waren op de historische avond van 1976. Versterkt natuurlijk met een nieuwe generatie zangers. Samen vormen zij een levende brug tussen het verleden, het heden en de toekomst van onze muzikale cultuur. Onder leiding van juffrouw Maybe presenteren we nou een muzikale potpourri van bekende Arubaanse liederen. Dames en heren, een warm applaus voor Maybelline Arends Kroes en Coro Tutti Frutti. Danki, presentacion Coro Tutti Frutti. Nogmaals, dames en heren. En ja, dames en heren, wij vervolgen het muzikale gedeelte van het programma in het kader van de viering van 50 jaar van de Arubaanse vlag en volkslied. Abo So, de beroemde wals van de Arubaanse componist Padu Lampe, werd voor het eerst uitgevoerd in 1960 en groeide uit tot een symbool van liefde en culturele identiteit. Vanmorgen wordt het lied in 4 talen gezongen als eerbetoon aan het meertalige karakter van ons eiland Aruba. De vertalingen werden gemaakt door de schrijver en cultuuronderzoeker Hubert Leo Boy. De uitvoering wordt gebracht door een artiest die al meer dan 3 decennia een belangrijke rol speelt in het culturele leven van Aruba. Dames en heren, wij nodigen u uit om te genieten van een bijzondere muzikale en dansvoorstelling van het Arubaanse wals Abo So. Warm applaus voor Agent Similair en de Dazzling Dancers onder leiding van Shanique de Palm. Abo So. Ter mi alma, cu enter mi vida, tasina mi sastima, y taboso mi astima, bo tur circunstancia, y te da mi morto, lo mi sigistimabo, aboso, aboso, qui dia lo mi tie honor, di caricia bocu mi amor, di sintivo dulzura de un sunchi calor. Ay Marita, bueno chiles, ay Marita, porque un pez mi pura intrigabo, tur mi corazón. Yours alone forever, never more to sever. This is the way I love you, since you and I have met here. Through all circumstances, kisses and romances, I shall be yours forever. Yes, only yours alone. Come, let us be together soon. This is the moment now to spoon. Your lips are so inviting, like roses in June. Come hold me tightly in your arms. Embrace me with your lovely charms. And let me be forever the king of your heart. Con todito el alma, con Anhelo acariciarte, amor, beber tu aliento seductor, sentir pues tu dulzura en un beso febril. Abrázame con pleno ardor, embriágame con tu calor, deseo entregarte todo mi corazón. Schat, ik wil bekennen, ik wil jou graag verwennen. Je bent mijn hoop en zegen, mijn zonnestraal na regen. Laat me toch niet varen op deze woeste baren. Jou wil ik steeds beminnen, ja toch mijn leven lang. Op dat moment dat ogenblik, ja zelfs tot bij mijn laatste snik, zou ik je willen kussen en sussen, mijn schat. Toedraal vooral niet langer meer, omarm mij stevig nog een keer. Verga maar op mijn lippen, draal niet langer meer. Ki dia lo mi tin e honor, di caricia bo cu mi amor, y sinti bo dulzura den un sunchi calor. Ay Marita, we mochi bes, ay Marita, worki un bes. Mi por a entrega bo tur mi curason. Abo so. Magnifico. In het kader van de viering van 40 jaar Status Aparte en 50 jaar van onze vlag en volkslied wordt nu een speciaal gedicht voorgedragen. De voordracht wordt gebracht door Tasho, Giliana Kroza en Pierre Koolman. Mag ik u vragen om hen te ontvangen met een warm applaus? Ku mi bos antiguo mi a kana kibra kòrta yega na e bahia di e isla pa remové bo sal for di boka di historia. Mi a trese pa bo te aki den bo skochi e bèrdat kurú, fresko fo'i mi kueru. Ami ta baranka, e masa volkániko na rant di Karibe. Mi a reis manera un piedra tirá for di abismo muhá pa duna Shoko un kas seko i Kaskabel un santuario. Riba mi lomba mi a karga e pueblo di Kanoa na Ayo, Kasibari, Malmok i Tankiflip. Mi kier testiguá awe dje biento ku a ronka raska kobayaga den bo pecho i di instrukshon dje profesia pintá den kueba i riba graf. Ken por hura presensia i bisa, Ami a mira. Dia watapana a dobla kansá di batayá. Ken mas ku no ta ami sa kuanto piedra e pueblo a fila pa lucha sali for di sombra i gara machete tene den su man. Laga mi rekordá ku ta ami a sinti bo piñanan balente karisiá mi kara den higri solo, kap kòrta, eksportá aloe puru o sòru p'e tankinan ta yen di zeta krudo. Ta ami a sinti e vibrashon dje grito di bo frustrashon, mané kunukero ka sklama enkontrando pali maishi venená pa plaga. I realisá ku su empeño tabata en bano. Ken ta elogiá bo pa kon bo a lidia ku sekura i lanta kambia struktura ku Reino a imponé? Ken sa e bòchtnan ku b'a tuma pa por sobrebibí den tempu duru? Ami ta e pueblo, ágil yen kurashi. Ken lo tribi definí mi? Ken ta skohe kua di mi héroenan ta wòrdu debatí? Ta kua faseta di e mensahe di libertat ta keda transferí? Konsiderá mi lucha pa status aparte un berdadero konkatenashon, un movemento despues di e promé movemento, un swafel ku a kuminsá kima ku e idea di separashon pa despues bira antorcha di su outonomia. Laga karni ta karni i piská ta piská. Laga e bèrdat trese lus. Anto komo lenga, ta ami ta e lus, e misterio i milager, e idioma di e sklabisá i e kolonisadó. Mi no a sinta warda turno ora lei a kambia rumbo i bisa diripiente ku mi ta bon bini. Ta mi t'e mosa ku a bringa ku forsa inkalkulabel. Ami ta e bringamosa, palo pa wanta wantomba. Den mi bariga mi ta karga tur leyenda di e tera. E historia Macuarima, Tico i Virginia, i e masakre ayá na Rooi Frances. Ta ami ta papiamento, i ku un forsa inegabel mi a rèk i stret kabes lant'é saké pa mi kustodiá kultura den kantika di trabou. Mi a stet mi mes pa lanta para ariba e vèlt di kosecha pa kontinuá emansipando te dia mi ta kla. Ta ku mi blòkinan a konstruí muraya di e himno. Ami t'e baranka, e pueblo i e lenga, kargadónan di kultura. Nos a patruyá historia i eskoltá bèrdat. Nos a bini pa kibra habri un sparpòt di nuanse. Pa engendrá e kos ku falta den memoria kolektivo. Pasó e tempu ta puntra si progreso ta státiko. Si logro bashá ta perdurá pa semper. Si sintimento di awe por ta diferente ku di ayera. Si historia ta un sírkulo ku ta keda ripití. Ripití. Ripití, ripití. E pregunta kardinal ta, kon nos ta alkansá Aruba? Kon nos ta tene e baranka henter? Kon nos ta duna un pueblo kambiando e lokual ke meresé pa prevalesé? Nos a alkansá Aruba ora tènt di kampamento kubri Santo Blanco den tempu di Kuaresma i e yunan di nos tera laga bida kotidiano pa pèrdè den legria kanto di lamá. Nos ta bandoná Aruba. Si for di e mesun Santo Blanco nos ta pusha otro ku envidia benta abou. Pa reservá espasio p'un otro bishitante ka kabi yega drumi sosegá. Nos a alkansá Aruba. Ora muchanan kaweta den bario skuresiendo ta kore bisikleta, promé mama sali keha yamando. Jayden, bin paden. Nos ta bandoná Aruba ora ku e futuro di nos muchanan kresiendo ta wòrdu limitá i e hóbennan ku bolbe pa duna bèk n'e pueblo mester kumpra vivienda na preis di un paleis. Nos a alkansá Aruba ora ku riba djadomingo liber nos ta kore keiro den Parke Arikok, den kuna di naturalesa vitalisante. Nos ta bandoná Aruba destruyendo mondi bèrdè i na su lugá konstruí selva di semènt. Nos a alkansá Aruba ora hunto ku famia hungando dominó den kavel nos ta warda parada yega i pal fin nos wowo weita e olanan di pluma inundando Vondellaan i LG. Smith Boulevard. Nos ta bandoná Aruba Ora nos sigui diskutí si el a nase den Village òf Tivoli, subrayando e diskurso i famoso medimento, Ken ta mas rubiano? Nos a alkansá Aruba si riba dianan di fiesta tur outo hisa bandera pa ekspresá orguyo i e lucha pa e patria, e himno i su bandera Tur dia ta visibel den e pueblo su accion. Nos ta bandoná Aruba. Ora apesar meresí, us'é komo tarima eksaltando esnan ya konosí. Den kua rinkon por skucha eko dje nòmbernan k'a trese kambio, ma ku soplo di kacho hamas a elogiá? Esnan ku a mantené fundeshi firme ora e struktura dje pais desaroyando a kasi tambaliá. Esnan ku a paga lus di kaya den un ougùstùs preto pa mustra solidaridat n'esnan ku no a keda keto. Esnan ku a sigui traha duru pa man di pueblo por bai sako. Esnan ku a kolektá firma ma no a sali den korant. Esnan ku a para den kushina Traha sòpi pa ronda. Esnan ku a hasi semper e trabou impopular. Esnan ku a skirbi, archivá, dokumentá, mara e hamaka di konsenshi den kurá pa awe nos por zoya den sombra di libertat. Nos ta bandoná Aruba si nos riska na kere Ku e resistensha di pasado so ta salbaguardi'é i nos lubidá di kòrda ku e futuro di un patria ta den presente mes ta konop'é. Nos ta a alkansá Aruba ora buki di historia rektifiká mentira ku a dobla nos palor i den lenga papiamento nos basha e fundeshi p'e futuro rubiano edifiká su mes. Nos a alkansá Aruba ora tur siudadano por papia su reklamo sin perhudiká su mes i por bisa na bos halto ku orguyo transparente e kolonia di ayera desde awe a disparsé. Masha danki Tasho, Gillian Groza y Pierre Koolman. Dames en heren, wij vervolgen het programma met Fiel na mi Aruba of Trouw aan mijn Aruba. Een compositie van Lurena Schwengel, winnaar van het festival Himno y Bandera 2014 en sindsdien uitgevoerd bij verschillende nationale momenten. Vanmorgen wordt het gezongen door een artiest die al meer dan twee decennia op het podium staat en wordt gezien als een stem van een jongere generatie Arubaanse artiesten. Dames en heren, een warm applaus voor Shenedi Semeleer. Fiel Nami Aruba. 100 mil di habitante pa carga nos pais, pa engrandece cultura y tambe nos tradicion. No tin excusa, esnan cu no ta aporta. Si bo stima bo pais, cu bo alma y curason, bo ta para cu balor y dun'e tur amor. Ta mi idioma y mi folklore semper ta prome. Ta mi cultura y tradicion mi ta promove. Aruba ta yena mi, inspira mi, emociona mi. Agradecido na tur locual el a duna mi. Nada no por cambia mi, tampoco influencia mi. Fiel na mi Aruba, e pais y humanidad. Humildad ta nos rikesa, nos mester sinti afortuna. Un isla cu nos mester tin, den nos planta y man carga. Y nada por cambia mi, tampoco influencia mi. Fiel na mi Aruba, e pais y humanidad. Humildad ta nos rikesa, nos ta asina afortuna. Un isla cu Dios ta den su planta y man carga. Oh. Aruba ta yena mi, inspira mi, emociona mi. Agradecido na tur locual el a duna mi. Aruba ta yena mi, inspira mi, emociona mi. Agradecido na tur locual el a duna mi. Danki. Pabien mi dushi isla. Masha danki. Janedi Semeleer. Wij vervolgen het programma met winnares in de categorie 4 tot en met 6 jaar van het festival Un Canto pa Aruba, su himno y bandera 2026. Zij brengt voor ons Isla Bonita, Isla Stima, mooi en geliefd eiland, samen met haar twee dancers. Laten we Marielies Faro en haar dancers verwelkomen met een warm applaus. Dames en heren, presentatie Isla Bonita, Isla Stima. Bon dia. Aruba, isla bonita. Marie-Elise Faro en haar dancers. En we zetten deze muzikale viering voort met een eh, lied dat al jarenlang generaties Arubanen met trots over het eiland laat zingen. Aruba Home Sweet Home. Gecomponeerd door Jossie Brokke is een vrolijke calypso die het bijzondere band viert tussen het Arubaanse volk, het eiland en de vele bezoekers die hier welkom zijn. Deze bijzondere presentatie wordt gebracht door het Nationaal Orkest met, samen met twee jonge artiesten die het lied zullen vertolken op de steelpan. En nogmaals een warm applaus voor Edgen Simmeleer, het Nationaal Orkest, de jonge steelpan artiesten Jobriel Laclé en Nevleen Laclé en de Dazzling Dancers met het lied Aruba, Home Sweet Home. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. 100,000 people living on it together. On my island in the sun, where the beaches are just as white as snow, and the people live in peace and harmony. Where the beaches are just as white as snow, and the people live in peace and harmony. Everybody, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la. Oh, Aruba, you're my home. Oh, Aruba, sí, señor, home sweet home. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Everybody in this world is always welcome to our island in the sun, where the beaches are just as white as snow, and the people live in peace and harmony. Where the beaches are just as white as snow, and the people live in peace and harmony. Canta cu mi, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la, sha la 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 la. Oh, Aruba, you're my home. Oh, Aruba, sí, señor, home sweet home. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. There's so much that I can tell you about Aruba, but I'll leave it up to you to see if you ever come. You will never leave, 'cause Aruba is the place of love and peace. If you ever come, you will never ever leave, 'cause our island is the place of love and peace. Everybody, sha la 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 la. Sha la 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 la. Danki. Dames en heren, we zeggen jammer genoeg, maar ter afsluiting van het culturele gedeelte van deze ceremonie vieren we een van de meest levendige uitdrukkingen van onze muzikale traditie. Fiesta den Kunuku, feest in de Kunuku van Jairo Evers, is een dansa die de unieke sfeer van de Arubaanse Kunuku tot leven brengt, waar muziek, dans en de gemeenschap samenkomen om het leven en de oogst te vieren. Een warm applaus nogmaals voor Edwin Simeleer en de 30 Dazzling Dancers onder leiding van Shanique de Palmet Fiesta den Kunuku. Chorotavo cintura, sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Chorotavo cintura, sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Chorotavo cintura, sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Chorotavo cintura, sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Manera un boyuritera, orgulloso de su bandera. Nos himno nacional, ta algo fenomenal. Mi corazón ta brota de alegría ni emoción. Den cunucu dice edition, Don Ramón mi te celebré. Chorotavo cintura, sacabo boyongote. Awet un día de gozo, Aruba ta celebré. Chorotavo cintura, sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Den Marduga grande, mangusata vai candela. Baricana no porquea, nos te come telembewea. Coi bebe tina montón, pe parranda por canabón. Guarapa pe muchanan, la batrashi pe grandinan. Chorotavo cintura, sacaba boyongote, yongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Chorotavo cintura, Sacaba boyongote. Awet un dia di gozo, Aruba ta celebre. Herencia di nos grandinan tacos di apreciar. Padu y Bernardina, alaga traspanos. Raíz de nos país, tacos de engrandece. Protege y conserve, y van sigue engrandece. Awel, pone man pa no celebrar. De cunucu tico, Nos himno y bandera. de cunucu tico, Tata mi tapidivo. de cunucu tico, Gloria nos herencia de cultural. cunucu tico, Tacos de conservar y de apreciar. cunucu tico, Randy patía, Randy batata de dushi. cunucu tico, Tacore riba lomba di dam. de cunucu tico, Bai mita bai, bai mita bai. de cunucu tico. Tisa na mi pia, balinha den mi banda. Takunuku no Eh, cosecha ta den porta. De cunucu tico, Tata manda un poco agua pa mi. de cunucu tico, Un dushi danza ma trece de pavo. cunucu tico, Un dushi danza ma canta de pavo. cunucu tico, Nos fiesta nacional. de cunucu tico, Dinos himno y de bandera. cunucu tico. Ahora el core van pa no celebrar. De cunucu tico, Ay, nos himno y bandera. de cunucu tico, Tata mi tapidivo. de cunucu tico, Gloria nos herencia de cultural. cunucu tico, Tacos de conservar y de respetar. cunucu tico, Randy patía, Randy batata de dushi. cunucu tico, Sobre patapa solo. Cutiza na mi pia. Valía de mi banda. cunucu no dansa m'a trese pa bo. Sí, un dushi dansa m'a kanta pa bo. Nos fiesta nashonal. Di nos himno i bandera. Shorota bo sintura, saka bo bo yongote. Awe t'un dia di goso, Aruba ta selebr'é. Shorota bo sintura, saka bo bo yongote. Awe t'un dia di goso, Aruba ta selebr'é. Shorote, shorote, shorote. Hartelijk dank, Edgin Semeleer, 30 dancers, de Dazzling Ones met Fiesta den Kunuku, dames en heren. Heel mooi. Onze artiesten. Zeker weten. En nu, dames en heren, ik nodig uh, Uw Majesteit Koning Willem-Alexander om uh, zich naar het sprekerspodium te begaven. Begeven samen met gouverneur van Aruba, Alfonso Boekhout en het commandeur Walter Hansen. Graag jullie aandacht voor de défilé dat zal nu plaatsvinden. Asina mes televidente, na e momentonan aki nos ta en espera, ya despues di un rato di un manifestacion, un acto protocolar bunita, na e momentonan aki su Rey, Majestad su Rey Willem Alexander ta para riba e podium en espera di loke ta trata e marcha. Xiomara. Korekto, pa despues na final asina aki Su Mahestad ta haya un rato pa e kambia paña pa e por sigui ku e dia akinan te ku atardi kaminda ku su prome parada ta bai bira na Savaneta na pisina Olimpiko pero prome ke esei e lo kambia paña pa uno mas fresko pa e por bai hasi su bishita awe mainta. Nos dia, Dia Nashonal pa bien Aruba awe dia di nos himno y bandera selebrando su 50 aña y nos tata aparte 40 aña. Un publico masha grandi me awe asistencia pa wak e acto protocolario dilanti bestuurskantoor ta presente y manera Andrew a menciona tambe tremendo presentacion di varios artistanan di dansa y tambe di proclamacion di poesianan cu a tuma lugar. Nos ta wak na e momentonan aki. Nos ta pasa pa e momento di e marcha. Den momentonan aki mi a caba e desfile di e cuerpo arma a cla di pasa aki dilanti nos mes na bestuurskantoor. Nos ta en espera di locual awor aki ta continua cu e programacion. Y dos helicopter tambe lo ta bulando y nos ta mira nan ya caba yegando hopi cerca na e momentonan aki. Esaki ta bai ta un estilo fly-by di dos helicopter di Marina Real pasando aki mes riba cayanan dilanti di Bestuurskantoor. Su Excelencia tambe ta mirando pa riba ya caba pa e wak esaki. Presencia di e dos helicopternan akinan cu ta yegando mas cerca di nos akinan dilanti di Bestuurskantoor. Su Excelencia Rey Willem Alexander tambe ta admirando, apreciando tur locual cu ta desfile, tur locual cu ta e dansanan cu a tuma lugar awe y naturalmente presentacion di acto protocolario awe mainta. Nos ta wak nan den momentonan aki, Andrew. Un di e helikòpternan ta di e Marina Real i e otro ta di loke ta trata Coast Guard, di lokual ta trata nos esnan ku ta na Marinierskazerne. Mas ku klaro, manera bo a menshoná tambe trempan, Shomara, aki rato su Mahestad Rei Willem Alexander lo ta saliendo pa Piscina Olimpico. Nos ta bai pa e conclusion di e acto protocolar. Despues nos ta pasa riba e agenda di Su Mahestad Rei Willem Alexander. Dames en heren, hartelijk dank aan het Koper Quintet Orkest uit Nederland en Nationaal Orkest van Aruba met dirigent Franklin Granadillo. En dames en heren, Hiermee eh, zijn we aan het einde gekomen van de protocolaire ceremonie ter gelegenheid van de viering van 18 maart. Ik verzoek u allen te gaan staan zodat we afscheid kunnen nemen van Zijne Majesteit de Koning, de gouverneur van Aruba en de overige leden van de delegatie. Zij zullen hun weg vervolgen om het verdere programma van deze bijzondere dag aan te vangen. Ik verzoek u allen vriendelijk te blijven staan terwijl het gezelschap ons verlaat. En hartelijk dank nogmaals, Uwe Majesteit. Asina tambe, manera ya caba anuncia pa loke ta trata e maestro di ceremonia Erin Cruz, nos ta en espera pa loke ta trata e vehiculonan di transporte, pa asina tambe Su Mahestad Rey Willem Alexander como tambe Su Excelencia Gobernador di pais Aruba sali rumbo pa e ambtswoning di Gobernador di Aruba cu ta keda net un tiki mas pariba djakinan, caminda cu manera bo a menciona lo haci un cambio di vestuario. E rei lo hasi esaki i despues nan lo sali rumbo pa Pisina Olimpico kaminda ku nan lo inaugurá òf inisiá, duna inisio na loke ta trata e warm up pool pa Pisina Olimpico aya mes na Savaneta. Awor aki si nos ta mira den den bista ya kaba e transporte ya kaba ta yegando huntu ku e kuerpo polisial su kuerpo motorisá. Ku ta esnan enkargá pa transporte di loke ta trata e dignatarionan komo tambe Su Mahestad Rei Willem Alexander huntu ku Su Ekselensia Gobernador di Pais Aruba Señor Alfonso Boekhoudt. Tawaki a caba e despedida di su excelencia pa asina aki por bay casi cambio di vestuario na e momentonan aki pa asina por sigui cu e ruta cu nan tini cu e reunionnan cu lo tuma lugar encuentronan importante lo bay ta na Savaneta. Caminda cu nan lo bay ta reuniendo y tambe manera Andrew a menciona Lo tin un ground breaking e ta unda cu Su Excelencia Rey Willem Alexander mes lo bay opera e makineria pa asina aki haci e ground breaking, e ground breaking na Savaneta, Andrew. Corecto. Despues di esaki tambe nos tin cu menciona nan nos inicia con e dia mes a inicia cu un reunion hunto cu locual ta trata miembronan di Parlamento como tambe Conseho di Minister, tambe na inicio di loke ta trata e acto protocolar. Prome ke esei na salida di e parti di Fort Zoutman a saluda Siria Kwan. Un pabien ta bai na su persona ku awe a kumpli shen Dama aña. y Pues esei caballeronan, tambe e ta bai forma un pabien aki na su awor si persona. rato I na nos despues, dushi awor aki, papiamento. ora nos tin bishita di su Gradisí bosnan Mahestad Rey cada Willem uno Alexander pa aya un mes na Piscina ceremonia asina Olímpico. bunita ku Despues boso e lo tabata ta bishitando presenciando. Mariniers Kazerne. Masha E danki na tópiko di tur akinan presente, ta bai na ta bosnan e tur. situashon Laga nos duna geopolítiko. Aruba Esaki tambe ta un pa pas i caluroso seguridat, pabien Xiomara. y Sigur laga nos un tema disfruta hopi en grande di nos Dia hopi Nacional, nos relevante den Dia di momentonan aki Himno tambe. y nos Y esey bandera. tambe e lo Un bay haci dushi na dia Corsou verder ora na bosnan atardi tur. su bishita Masha masha culmina danki na na nos Corsou tambe artistanan, nos e musiconan, punto boso di tabata agenda di mas importante ta e situacion esplendido. Danki, geopolitico un y e feliz seguridad dia. di Danki Corsou Aruba. tambe. Dus e puntonan ta casi similar, akinan e ta varia, caminda un otro, algun otro puntonan di importancia ta e parti di cuida nos flora y fauna, naturalesa, pasobra nan lo haci un parada tambe na e pocket park, caminda cu esaki ta unda cu nan lo bay planta un mata tambe simbolicamente, pero tambe prome cu esey bayendo bek, despues Savaneta bayendo militar na e centro, nos ta bisa Marinierskazerne, Nan lo papia e punto akinan, anto despues pa drenta boto militar pa nan por navega full di einana, nan ta Einan bin ta unda e para. kombersashon ta tuma lugar. Korekto. Anto ora nan termina einan, nan ta bai drenta boto, nan ta bai nabega bin te na waf grandi, unda ku nos ta wak tin tres barko krusero, ke men nan lo mester par'é e boto pa e por baha despues di e tres barko krusero ku awe. ta di bishita riba nos isla. E turistanan, nos tin hopi turista, por cierto cu awe mainta tempran ta full e acto protocolario akinan y nan ta goza un mundo di nos celebracion di nos himno y bandera. Y asina mes, una bes cu nan termina aya mes na waf, nan ta tuma vehiculonan y transporte y bay di biaha na Surfside Marina. Pakico lo ta bishitando Surfside Marina? Pasobra nan ta bay tin e tema di migracion como tambe turismo. Su Mahestad Rey Willem Alexander lo wordo ricibi eynan pa Ad Jan de Gruil, como tambe Jane Semeleer, presidente saliente di loke ta trata Centrale Bank di Aruba. E topico e prome parti di esaki lo ta turismo y na mesa e lo sinta, manera ya caba menciona dor di Nicole Trempan den nos transmision, na mesa e lo sinta cu Giancarlo Cruz di Centrale Bank Aruba, Ronella Cruz di loke ta trata Aruba Tourism Authority, Nigel Maduro, cual ta un activista di No More Hotels, tambe lo ta sinta na mesa hunto cu su Rey Maxima, Rey Willem Alexander. Despues tambe hunto cu ne lo ta Tisa Lasort di AHATA, tambe Christy Metz di Surfside Science Project Coordinator y Anouk Valentina, tambe ta un activista. E dos tema cu lo ta evaluando akinan ta e high volume to high volume to high value y como tambe sustainability. Anto despues tambe ta bay tin locual ta trata migracion, Xiomara. Corecto. E parti tambe di vergrijzing di Aruba tambe ta bin dilanti sin lubida trobe parti migracion acopula, nos ta bisa e ta gekoppeld na locual cu ta e problematica di falta di trahador na Aruba. Anto esakinan ta puntonan di, ban pone di gran importancia, pero di preocupacion cu e biaha aki a dicidi cu nan ta tuma un otro rumbo den e conversacionnan pa presenta na Rey, Su Excelencia Rey Willem Alexander, mirando cu tur e bishitanan recientemente na nos isla tabata pa mustra progreso di Aruba, tabata pa mustra Con Aruba a crece den economia, den desaroyo, pero e biaha aki awor ta bay mustrele, berdad, economia bay bon, desaroyo ta bayendo bon, pero nos tin nos preocupacionnan y algun puntonan cu mester reflexiona kico ta bay bira e parti despues di esaki. Y despues di esey tambe lo ta bishitando e Urban Pocket Park caminda cu ta bay tuma lugar e plantamento di mata di sia, sia plant, algo asina e ta yama. Esakinan lo ta tumando lugar despues di esey. Nan ta bay bishita Centro di Bario y Deporte Dakota, caminda n'e momento ey lo ta tumando lugar un momento hunto cu Fundacion Movecion Ta Bida, cu ta ganador di Appeltje van Oranje na binti 24. Despues di esey, Su Mahestad Rey Willem Alexander lo ta saliendo rumbo pa hermana isla Corsou. Esaki ta tumando lugar pa seis or di atardi. Pues, Esaki ta locual ta trata e schedule mes di Su Majestad Rey Willem Alexander awe riba nos isla. Djawo bay te seis or dja tardi. Careteranan kisas rato rato e lo wordo cera pa motibo di Su Majestad su presencia riba nos isla. Pero ban sali celebra locual ta trata nos Dia Nacional. Riba Facebook page di Comision Celebracionnan Dia Nacional y Departamento Cultural tambe. Y como tambe nos lo tin riba locual ta trata Ban Serio di Aruba Tourism Authority tambe bo por haya locual ta trata e flyernan pa loke ta trata tur e eventonan cultural cu tin ta tumando lugar awe riba nos Dia Nacional. Sali den grandi, celebra esaki, corda e sitionan caminda cu Su Mahestad ta bishitando hopi di nan ta cera pa motibo di seguridad. Por ehèmpel, Pisina Olímpiko ta solamente atletanan di lokual ta trata e federashon akuátiko por ta presente. Despues bo ta sigui ku e kombersashonnan na Marinierskazerne. Tampoko prensa mes no por drenta. Despues na momento ku nan yega Surfside tambe ta un momento kompletamente será. E parti públiko ta bira na e Urban Park i despues ban bisa na sentro di bario Dakota tambe bo ta bai tin un momento e ora. Pues. Ban selebrá nos dia, bishitá tur e lugánan ku awe ta selebrá nos Dia Nashonal i kome hopi, Xiomara. Kiko ta bo kuminda preferí? Wèl, Kerry, Kerry, mi tin hopi platonan preferí ku ta platonan típiko i mi ta sigur ku pueblo di Aruba ta sali awe tambe. No solamente pa nos selebrá, atendé tur e aktividatnan ku tin sinti nos rubiano patriótiko, pero tambe pa duna otro pabien. Mainta temprano nos ta yega aki bou, prome ku nos ta bisa otro ta pabien. Pa asina aki nos por ta comparti e dia di awe cu bosonan. Di parti di Telearuba nos ta manda palabra di pabien awe. Un dia cu nos mester uni, un dia cu nos mester ta rumannan riba isla akinana celebrando fechanan historico. Dos. 50 aña di nos himno y bandera y 40 aña status aparte. Ta algo cu nos tin cu bishita tur e centro y barionan, tur e actividadnan cu tini, presentacionnan y otro. Pero mane menciona, cuminda tipico cu nos tur gusta. Y sigur dos cu nos ta encurasha personanan pa hiba nan famia y mas sigur e mucha chikitonan ta na Museo Arkeologico, semper ta un bon actividad pa bay Museo Arkeologico, Biblioteca Nacional, sorry mi tin tres, Biblioteca Nacional tambe. Ante ultimo lo ta e exposicion E Eco di Nos Pasado aya mes na Archivo Nacional. Tur esakinan ta tumando entre dies or y mainta pa dos or, tres or djatardi. Archivo Nacional ta te seis or djatardi. Pues ban bishita e actividadnan aki y mas cu claro weganan popular na diferente centro di bario wanneer bo menciona, Xiomara. Y na dis pa mi menciona esaki, na Museo Arqueologico ta unda cu nos tin cu cuminsa prome stop. Si awor aki bo ke bay, e ta habri te cu tres or tambe. Djesunor tin un lectura ta bay wordo duna. Dor di Dòkter Catherine, ku tabata den nos mente por sierto, e investigashon ku el a hasi seis aña largo riba Asian DNA. Ke mene Asian DNA di nos antepasadonan, e ta bai duna presentashon di esaki diesunor i un ora atrobe. Ta algo sumamente interesante, e ultimo deskubrimiento di lokual ta trata nos DNA aki na Aruba. Xiomara, masha danki pa ta huntu ku mi presente awe aki mes na e akto protokolar. Aruba celebra e Dia Nacional awe 18 di maart, dia di himno y bandera, celebrando en grande 40 aña di status aparte y 50 aña di himno y bandera. Feliz dia di himno y bandera. Pasa feliz mainta. Feliz mainta.